batuk nih, jangan-jangan gitu kan. Tapi benar gak sih dok, setiap batuk itu sama dengan COVID gitu, tanda-tanda COVID? Benar gak dok? Sudah pasti? Tidak, karena ingat COVID pun ada yang tanpa gejala, Oke. gitu. Atau ada yang gejalanya ringan tanpa melibatkan batuk. Mungkin cuma sumeng aja, atau kehilangan indera penghidu, atau kehilangan indera pengecap, atau cuma diare aja, sakit perut aja, bisa merupakan gejala dari COVID. Jadi batuk memang gejala dari COVID, tetapi tidak semua penderita COVID merasakan batuk.